Bon apremidi, ser internot. Mersi e bienveni sur Rising Ocean pou lemision Ki Nouvo Moris. E kouma ou kone, nou an plin mwa de desam, nou kone nou dan bann period festivite, me nou trouv tre inportan osi ki nou kapav, lor sa plato la, ofer ou bann lemision kot nou kapav kontigne reflesi pou ki manier nou kapav kontigne ede pou konsolid enn nouvo Moris. E kan nou koz Moris, be, nou ena enn panse spesial osi pou tou nou bann frer, nou bann ser ki dan Losean Indien. E zisteman, zordi, nou pou get nou bann frer, nou bann ser ki abit tre pre akote de se nou, nou bann kamarad de Rodrig. Nou pou get enn tipe zordi ki vizion Rodrig, sirtou ki linplikasion le sanzman de sa gouvernman ena la, enn Alians di Sanzman ki'nn vini, ki'nn siksed a enn ansien rezim ki ti la depi 10 an, ki finn opere avek diferan bann partner. Me nou pou gete ki linplikasion sa bann sanzman la pou ena so linpak lor Rodrig e ki manier politik, vizion Rodrig, li vreman bizin kapav konkretize pou tou nou bann frer e ser Rodrig, zot santi zot bien ek meyer dan zot lavi de toulezour an term sosio-ekonomik e biensir laspe politik. E pou nou diskit lor la, nou ena le gran plezir pou nou akeyir lor nou plato enn kamarad, enn frer, enn alie ki vreman enn militan de tre, tre long dat, militan politik, militan sindikal, an la personn de kamarad Alain Tolbise, ki mo ena le gran plezir resevwar. Alain Tolbise, don li le prezidan de Rodrigues Government Employees Association e osi de prezidan de Employment Welfare Fund, se sa? Rodrigues Workers Federation. Employers Workers Federation. Bon apremidi, bon apremidi, mersi e bienveni, Alain Tolbise. Bon apremidi. E Alain Tolbise ki de pasaz a Moris, donk mersi deski ou finn fer nou sa ti koukou la, e sirtou pou nou bann kamarad morisien, me osi bann kamarad ki dan Rodrig ki pou get sa lemision la, zot pou ena plezir pou swiv ou. Avek enn bien zoli background, zot pe trouve deryer Rodrig avek tou so bote, so lesiel ble, so lamer, e vreman tou so bann kalite ki biensir Rodrig ena. Donk, Alain Tolbise, nou pou get enn tipe dabor linpak sa, petet enn ti analiz brievman de sa eleksion ki finn vini la, sa 60-0 san apel la, kot le rezim sortan finn mord lapousier, enn bate bef, kouma Sir Anerood Jugnauth dir li, trwaziem 60-0 de listwar. Nou pou get enn tipe realite Rodrig, ki rol Rodrig li pou amene vreman avek sa, an kolaborasion avek sa nouvo gouvernman la. Eski Rodrig so bann atant li pou et respekte avek tou bann defi ki ena laba? Nou kone defi klimatik, problem delo, ena enn seri bann difikilte ki ena, ena bann tantativ de privatizasion dan lepase. Nou pou get osi ki rol bann depite Rodrig pou ena dan Lasanble Nasional, e nou pou get enn tipe osi, enn tipe rol Rezistans ek Alternativ. Nou rapel ki ou ena bann bon kamarad dan Rezistans, me osi antan ki alie, ena bann kolaborasion ki deroule. E nou pou kitfwa fer enn ti letour, pran enn tipe nouvel nou bann kamarad Agaleen, nou koz enn tipe lor bann kamarad Agaleen, donk nou tre solider avek zot, ki finn pas enn moman tre, tre difisil, enn pei, nou kapav dir, terase par, zisteman, nou kone finn ena siklonn, me la, nou trouv linpak vreman terib di sanzman klimatik, ki manier li pe vinn de pli an pli difisil e dezastrez, bann linpak de lanvironnman. Donk, danble, Alain Tolbise, an giz dintrodiksion dan nou lemision, enn 60-0, trwaziem de listwar, ou enn tipe pli eksperimante ki mwa lor laspe politik, e ki ou ena pou dir ou lor sa 60-0 la, ou ti expect sa, ou antan ki enn obzervater politik? Anfin, mo panse boukou dimoun ti pe atann enn sanzman, me 60-0 la, li paret ki bann zafer ki'nn ariv deryer, dimoun inn deside pou tir sa gouvernman la, la. Wi. Me, parey kouma ena 60-0 la, nou trouv, savedir popilasion la, an antie dan Moris inn anvi sanzman. Me, mem kan se sanzman ki zot anvi, sanzman ki zot ena la, zot latant osi, mo panse, li konparab ek zot, ek sa lanvi sanzman la. E nou trouve ki, nou panse enn bon zafer inn arive, me selman, li pou depann, boukou pou depann lor seki zot pou deliver. Wi. E sirtou, ena boukou promes ki'nn fer. Wi, wi. E nou atann ki, Deza la, nou trouv bann promes, setadir relativite salaryal, 14em mwa, ou mem, nou kone konpansasion salaryal, li vini an zanvie, me bann diskision li an desam, nou trouve ena bann desizion inn pran dan kabine minis yer pou debat dan parlman, bes pri lesans, nou trouve inn bes pe bes par 5 roupi. Donk, nou trouve Lalians di Sanzman, li anklans inpe bann langazman ki li ti pran. Wi, wi, nou trouve deswit nou met o travay, nou pe fer bann zafer, me anmemtan nou pe konstate osi ki nou pe koumans gagn bann fristrasion. Fode pa nou trouve dimoun, mem zafer 14em mwa, se bann la dir Wi, li pa pou tou dimoun, wi. Kan ti dir pou peye, pa ti dir enn barem, ti dir tou dimoun, me aster pe met barem. Me sa la, mo panse ki gouvernman bizin reflesi avan fer bann promes, bizin sir ki ou pe dir, parski pa, parski sa, ou tann dimoun pe dir, kokin zot vot, inn anbet zot pou vote. Wi. Me mo panse bann zafer la, fode pa li repete, fode gete ki pe fer. Si nou fer, si nou gouvernman responsab, nou dir nou fer bann zafer, nou bizin fer li. Ek nou atann ki gouvernman delivre, ki li satisfer popilasion, sirtou ki li respekte bann promes ki li fer vizavi popilasion. Ou pa panse osi li ase difisil kan nou get le konsta ekonomik, li akablan, kan nou get sa State of the Economy, dont le Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam, li explik sa enn tipe dan parlman, ki manier ti gonfle bann sif de krwasans, ki manier finn maske bann det piblik, ki manier osi nou trouv inn pran boukou bann larzan prete, la nou trouv lanot de Moody's, li pa pou tro an faver Moris, li pou ena enn linpak, nou kapav dir, kolosal lor Moris. Ou pa panse ki kan nou pran tou sa la an kont, tou sa bann sif ekonomik la, be li bien difisil kanmem pou onor kanmem tou bann angazman. Wi, wi, mo panse ki sa bann, se pa Paul Bérenger, se pa bann nouvo dimoun dan politik. Parski si nou pa ti sir lekonomi kouma ete, nou bann promes, si nou bizin, nou pa dir li direk, nou dir si ena kas nou pou peye, si lekonomi permet nou pou peye. Nou met li o kondisionel, be la nou afirme ki nou pou peye, nou dir ki bann la pe propoze nou ki pou peye, be nou va peye. Pa grav. Si nou pa ti sir lekonomi pou kapav tini pwa la, si nou dir sa nou pou gete, si nou trouv kapav, nou pou peye, me si nou dir nou peye, bon, se li, sirtou komansman gouvernman la, il faut pa li avoy bann signal inpe pa tro kler. Li pran enn bon depar, kouma dir. E nou, dimoun, nou fer konfians, fode nou sir respekte pou, si nou ena problem, se bizin pa nou explik sif. Nou explik an direk ki fer, pa pe kapav fer li. Ki, sirtou get la, pe dir bann lao 50 000. Me an tou ka, mem pou pa ti donn zot, donn enn 14em mwa full, me omwin zot ti kapav fer enn zes pou bann dimoun la, parski si zot travayer, si zot, la nou pe kre enn problem, mo panse ki ti kapav evite, si ti reflesi bien. Mo panse kapav li enn depar koumsa, se enn desizion inpe inpopiler, nou santi ki le gouvernman li forse a pran kelkepar. Wi, me mo panse zot ena kapasite, zot kapav fer mie ki seki zot propoze la. Parski li pa pou kout boukou si nou dir nou pe donn bann dimoun swa lao 50 000 roupi, swa 25 000 roupi, pa donn zot enn full konpansasion. Ankor, li pa ti fer bel diferans pou pe dan kantite la. Bon, mwa, se tou se nou fixe enn sif pou li. Mo panse li ti pou, gouvernman kapav fer li, me mo panse lefet ki zot fek eli, zot panse zot popiler, be zot kapav permet zot, me fode pa zot fer erer lor la, parski Defwa, nou trouve osi ki, an fin de regn, enn rezim ki o pouvwar, li pran bann desizion ki popiler, me an debi de regn, defwa pran bann desizion ki inpopiler, kouma dir, kouma dir, kouma nou, dan langaz morisien, nou dir, ser sintir, me nou ena osi bann mezir ekonomik. Sinon, Alain Tolbis, lor sa 60-0 la, finn ena 60-0 an 82, an 95 e an 2024, ou ki ena tan lexperyans dan lapolitik, Rodrig, Moris, ou'nn swiv tousala. E ena leleman Moustass Leaks, ena enn zestion katastrofik de zafer de Leta, bann sif ekonomik pe montre li, se enn form de diktatir ki ti instal li, me odela de sa, eski ou santi ki ena enn fakter, nou trouv sispansion rezo sosio, lazenes tousala inn revolte, eski ou panse osi ki ena enn fakter an plis ki'nn kontribie a la defet de Lalians Lepep? Wi, mo krwar sa enn zafer inportan. Li inportan sirtou pou gouvernman, mo konpran li, ki fode pa fer erer ankor ki tou Morisien ena anvi sanzman pou gagn 14em mwa, pou gagn ogmantasion pansion, pou bes dizel, bes lesans. Wi, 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 wi. Ena boukou dimoun, sirtou bann zenn ki vot sa gouvernman la, lor lezot kestion. Zot pa'nn dakor fason pou pe koup rezo sosio. Wi, wi, bann zenn atann ki sa gouvernman la, zot bann promes an term liberte, an term demokrasi, sa osi ena boukou latant lor la, ki manier nou pou opere. Kouma gouvernman la, li pou montre ki li diferan, bann koripsion, frod, bann zafer liberte, bann zafer demokrasi, sa bann size la osi, otan inportan ki bann laspe finans, bann promes ki zot inn fer. Fode ki nou panse ki sa gouvernman la, zot tes pou fer lor la. Ek lor, kouma li pa bann erer di pase, hein. Wi, kouma li pou permet ki ena enn aprofondisman demokrasi dan sosiete la, kouma li pou permet ki ena plis liberte dan pei la, sirtou bann zenn. Ek fode li, zot resi, fode pa zot, nou trouv parfwa zot pe ena tandans krwar ki atann zis 14em mwa, zis ant bann konpansasion, bann zafer ki liye ar saler. Wi, wi. Me ena boukou lezot latant ki osi inportan, osi lezitim ki nou trouve dan lavenir, eski gouvernman la, li pe, seki li dir sanzman la, eski li pou sanze vremem? Wi, sirtou enn vre politik de riptir, parski li inportan ki pa repet bann zafer ki dan lepase inn fer, e sirtou seki inn dir, tenir bann promes. Bann pwin tre inportan ki ou'nn souleve, Alain Tolbise. Nou bouz inpe dan Rodrig aster, Alain Tolbise, kan enn gouvernman sanze, li ve dir osi ki ena enn sanzman enn tipe lor politik Rodrig. Nou kapav dir parski ena enn form d'interkoneksion. Alor, ki manier ou panse ki sa Lalians di Sanzman, mo panse ou'nn deza fini koumans met enn baz ki li inportan, ki bann mezir ki pe pran e ki fode pa retourn kouma avan, setadir an term liberte d'expresion, an term fason ki bann travayer, nou get fason ki zer bann problem bann travayer, tousala. Sinon, odela de sa, ki manier ou panse ki Lalians di Sanzman, li pou ena enn linpak lor politik o nivo Rodrig? Wi, la, wi, tou dimoun dan Rodrig, parey kouma dan Moris, boukou dimoun inn kontan ena sanzman. Me pou vremem li fer sans, fode dimoun santi sanzman dan zot lavi toulezour. Parski nou pran lexanp. Isi nou dir la, bann institision, tou bann institision, mem gouvernman, ti pe dir ki bann institision pa pe fonksionn dan enn fason demokratik, kouma ti bizin, indepandan, tousala. Zot ti promet pou met bann lord dan bann institision, kouma lapolis, PSC, etsetera, wi, wi, tou bann gran institision pei. Me seki nou panse, sa gouvernman bizin pou Rodrig santi li vremem, la nou zis spektater, nou trouv sanzman dan Moris, nou pe gete. Wi, me pou nou santi li, nou, si nou trouve eski li vo lapenn vremem ena sanzman, fode li sanzman ariv kot nou e ki lavi dimoun pe sanze. Parski fode pa bliye ki tou sa bann institision la, zot ena zot brans dan Rodrig, e ki si nou pe sanz, mo donn enn lexanp ki, la, mo pe donn enn lexanp pou montre ki sa gouvernman la, vizavi Rodrig, li pe konstrir enn erer la. Nou pe aprann ki ena enn nouvo, wi, sef lapolis ki pe nome pou Rodrig dan bann zour avenir la. Wi. Dan lasemenn ki pe pran pos Rodrig. Se kikenn ki nou aprann ki ti enn aide-de-camp Jugnauth. Enn dimoun ki pros Jugnauth, e parey par pinision, akoz pe pini li. Lerla zot pe pran li, pe avoy li dan sef lapolis Rodrig. Sa mantalite la, sa gouvernman, li pe fer erer, si li pe kontign kouma ansien rezim pe fer. E kan ou pe pran dimoun, ou pe pini li, ou avoy li Rodrig, ki signal ou pe avoye? Boug la pou al travay laba li, si ou li pe par pinision, li pou al travay. Nou pa kapav pran dimoun, dimoun nou pe pini li, li al dan sef lapolis Rodrig. Savedir, lerla, apre Rodrig pa vinn enn sant detansion, li, tou dimoun ki fane isi, lerla avoy Rodrig, wi, lerla ki limaz ou pe prozete lor Rodrig kan ou fer sa? Ek li pa normal ki sa zafer ansien rezim fer sa kalite zafer ase souvan. Me nou trouv zot la, nouvo rezim la pe kontign dan mem direksion. Rodrig ena enn pep laba, ena bann dimoun laba ki zot osi ena bann drwa. Fode pa nou pran kikenn kan li fane, li al travay Rodrig la. Wi, wi. Lerla Rodrig la ki, kouma zot pe pran li? Wi, wi. Sa li enn zafer bien grav. Li tre mal vi par lapopilasion. E sa, nou atann ki sa gouvernman la, li revinn lor sa desizion la, parski sa, li pe dir, pli move signal ki kapav avoy bann Rodrige, se sa zafer la. Ou pa pini enn dimoun ki fane isi, ou pa pran li pou avoy Rodrig. Souvan zot fer sa, lapolis fane dan Moris, zot pran avoy Rodrig. E sa, bann zafer ki se depi bien lontan, avan lindepandans, kan bann dimoun revolte, bann dimoun fer sa isi, zot pinision pran avoy Rodrig. E nou pa kapav vinn sort lepok lesklavaz, nou, wi, la, zordi ankor adopte mem mindset, savedir kan dimoun fane isi, so pinision se avoy li Rodrig, sirtou bann fonksioner. E sa dimoun la, ou fini kone li pa pou fer travay la kouma bizin, parski li pe santi li pe sibir enn pinision la, li. Wi, wi. E osi Rodrige pa merit Sa bann kalite dimoun ki zot pe fini la, dir, ale sal kontrol, kontrole. Nou panse ki sa bann kalite zafer la, gouvernman bizin, an dir, get bien. Eski sa misie la, li anvi avoy tro Rodrig, oubien li enn erer? Si enn erer, bizin korize. Apre, nou pran exanp bann institision kouma MBC. Wi, wi. Nou pran li kouma dan lapolis, nou pran li kouma l'ICAC. Sa, nou bann brans dan Rodrig, sa. Wi. Aster, si ou, ena boukou dimoun, parey kouma dan Moris, ena dimoun persekite dan MBC, ena dimoun persekite dan lot bann departman, ek ansien rezim, e sa bann zafer osi inn arive dan Rodrig. Dan Rodrig osi, dan MBC, ena dimoun ki sibir bann kapris ansien rezim. Dan boukou bann institision, o nivo l'ICAC, ena boukou lanket ki pa'nn al delavan akoz politik ansien rezim. Wi, wi. Me aster, si nou, nou pe sanz Moris, nou pe gard mem zafer dan Rodrig. Savedir nou, nou kontign sibir mem zafer, sanzman pa pou konsern nou, Wi, wi, wi. Sanzman, ale pou zis isi. Ek osi lezot institision osi parey, si met lord dan bann institision Moris, bizin met lord osi parey laba. Si zot santi ki isi bann institision inn fanin, Rodrig osi bann inn fanin parey. Lor kote politik, ena enn zafer inportan ankor ki nou bizin gete, parski sa gouvernman tranzisional ki la la, Wi. li ti pe travay ek ansien rezim. Savedir so politik ki li ti pe amenn, Rodrig, enn politik ki de lansien rezim. Lansien rezim. Nou pran enn lexanp lor zafer MIC. Dan Rodrig, li ti, dan bidze, ti pe donn loan, sipa 2 miliar pou Rodrig, wi, pran loan pou regle problem delo. Wi. Eski li politik sa nouvo gouvernman osi parey? Eski sa bann zafer pa bizin revwar? Me eski dan sa larzan ki'nn done la, eski ziska ler ena bann devlopman inn fer, bann ranplasman bann tiyo, mo pa kone mwa, bann konstriksion bann dam, inn fer ou pa'nn fer? Retourn an, seki mo sir ou, mo kapav dir ou, seki sitiasion inn anpire depi sa nouvo gouvernman. Sitiasion delo dan Rodrig, depi sa gouvernman inn pran sa nouvo politik la, li'nn anpire. Tou dimoun pou dir gouvernman presedan, MSM, wi, gouvernman MSM. Wi. Savedir so politik delo, wi, e sa gouvernman rezional la osi, dan Rodrig la, so politik delo, savedir mem politik. Wi, wi. Zot osi inn dakor pou pran loan, pou fer bann zafer la, desalman. Me ziska ler, nanye pena. Donk, mo dir sitiasion pe deteryore. E li pa swe popilasion Rodrig sa. Nou, nou pe dir sa, nou Morisien, parey kouma tou Morisien, nou sitwayin Morisien, zot pe dir ki nou koumsa, zot tret nou parey. Nou pa kapav dan Moris, pena okenn plas, pena okenn minisipalite, pena okenn distrik ki pe al pran loan pou regle problem delo. Wi, wi, wi. Pe dir pou fer dam dan Rivière des Anguilles, inn anonse dan bidze. Pa dir bann dimoun dan Rivière des Anguilles bizin pran loan. Kifer Rodrig bizin pran loan? Me tousala, se gouvernman sanzman, li. Li kapav amenn sa bann zafer la, li amenn sa bann sanzman la, parski li ki vini pou fer riptir seki bann la ti pe fer. Bien sir, bien sir. E popilasion soutenir li pou amenn sa riptir la, pou sanze. Aster li pa kapav vini rekontign lor mem baz ki ki lansien rezim. Lansien rezim inn fer. Eski, par exanp, si nou get bien dan eleksion la, Rodrig inn gagn de eli, hein, de, avek ena de ki finn repese par le sistem de best loser. Ou panse, sa bann konfrer depite la, ou panse ki zot pou ena zot mo a dir, zot pou kapav fer ladiferans pou et le porte-voix de bann frer e ser rodrige dan le parlman morisien? Bann zafer la, aktielman, pou mwa personelman, tou zafer flou o nivo politik ant Rodrig ek Moris. Parski ena kat dimoun, ena de dimoun ki'nn eli. Wi. Sa li kler, ena de dimoun depi OPR ki'nn eli, avek de ki'nn repese lor best loser. Me la, de inn eli la, personn pa kone si zot dan gouvernman, si zot pa dan gouvernman, de pa'nn eli la osi, best loser osi, personn pa kone ki zot dan gouvernman, ki zot, kot zot ete. Wi. Ek sa, nou bizin ase fran lor sa size la. Mo ena 60 depite dan Lasanble. Wi, wi, wi. Eski ou panse de, kat, pou kapav, mo konpran ki ou pe dir. Pou kapav, wi, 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 wi. Akoz sa, mo pa dakor ek sa rezonnman, se pa trwa depite pou Rodrig. Pa kifer trwa, kifer pa 10, kifer pa 20. Pa Rodrig enn zil, parey kouma Moris enn zil, kan nou get definision Repiblik Moris, li dir, wi, ena zil Rodrig, Agalega, Moris, Diego, et cetera. Me manier nou politik pe deroule, an dir repiblik la, zis lil Moris ki repiblik. Savedir repiblik la pou zil la. Li pa Diego, li pa Agalega, li pa Rodrig. Par politik manier nou deroule, dan ansien rezim. Fode nou fer dimoun santi nou, kan ou pe dir Rodrig pran loan pou delo, savedir ou pe dir li pa parey kouma tou sitwayin morisien, parski personn dan Moris pa pe pou bizin fer sakrifis pou ranbours loan apre. E fode pa nou, e sa li diskriminator, fode pa nou kontign politik diskriminator vizavi Rodrig. Ek osi, li reprezantan Rodrig dan Lasanble, personelman, mwa, li pa sanz nanye. Okontrer, mo panse kapav pa ti bizin ena Rodrig. Parski get la, la, nou ena enn gouvernman isi la. Si demin, ou kone bann rezistans, bann konba pou ou kapav revok bann depite. Wi. Right to recall, wi. Wi. Savedir demin, bann Rodrige pa dakor fason Navin, Bérenger, et cetera, pe diriz pei. Kouma li pou recall li? Nou pa vot sa gouvernman la, nou. Ou konpran? Samem ki apel enn gouvernman san nou konsantman. Ena enn gouvernman ki pe diriz nou, me pa nou ki'nn vote, nou pa kapav tir li osi si li fale. Ou konpran? Savedir, li pa parey nou, ena enn problem la, nou pa parey kouma dizon, ou la, demin ou pa satisfe de fason gouvernman, ou kapav antre dan tou drwa recall la, ou kapav pran opsion, oubien kapav fer enn petision, nou dir, bizin tir tel, tel, tel. Sa dan 5 an, ou tir li. Wi, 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 wi. Me nou, nou mem dan 5 an, mem dan 100 an, nou pa kapav tir li. Parski nou pa vot gouvernman la. Li fer enn gro diferans. Savedir, sa nou ena enn diferans. Sa, ki sa de dimoun la vinn, sa kat dimoun la pe fer dan Lasanble, personn pa kone. Parski mwa, mo panse, kan kat Rodrige gagn enn travay, oubien lapey fix pandan 5 an. Me an term ki kontribision zot kapav amenn pou Rodrig, mo trouve li difisil. Li preske inposib, parski ou pa kapav, ou poz kestion, ou pa ena linflians lor gouvernman la. Me ou pa panse, par exanp, si bann doleans, bann problem kouma delo, kapav rekestionn bann erer si'nn fer sou lansien rezim dan kestion zestion delo, lor politik, lor devlopman, lor problem alimanter, eski ou pa panse ki, pou adres sa kestion klimatik, ou pa panse ki sa bann depite la, zot kapav amenn sa bann doleans la dan leparlman? Pa bizin dan Lasanble pou amenn doleans Rodrig. Si enn gouvernman ki la, ki responsab, parey kouma li get problem Mahebourg, problem Flacq, wi, wi, li sipoze get Rodrig osi, Delizie parey, get so problem parey. Savedir, se pa sa kat depite Rodrig la ki pou amenn sa zafer la. Fode ki gouvernman mem, li, so vizion, li inkorpor Rodrig dan so vizion. Wi. Kan li pe fer enn zafer isi, li pe mazinn Rodrig osi. E kouma ou pe dir, boner, bizin osi regle problem bann institision, kouma LICA, kouma MBC. Wi, regle. Fode Rodrig trouve ki sanzman la pe sanz zot lavi, ki pou ki zot dir, wi, wi, li bon ansanm. Me valer dizour la, kouma pe dir ou, e pa, fode nou trouv, la nou pe gete, nou pe obzerve, parey kouma tou dimoun. Me fode li ariv kot nou, lerla nou kapav dir, wi, sanzman la, li pozitif, li inportan. Parski Rodrig, sa, Rodrig ena lotonomi aster. E nou pankor, depi ena lotonomi, nou pankor ki ti bizin enn minister Rodrig oubien ti bizin Rodrig kontign vinn dan Lasanble isi. Wi. Parski prop Lasanble, nou, nou kapav rod plis pouvwar pou Lasanble la, me nou, nou konsantre lor Lasanble, ek osi dan lalwa, ena provizion pou fer ki, kan ena zafer Rodrig pou diskite, ena zafer konsern Rodrig, ki sef komiser, li kapav vinn siez dan Konsey de Minis. Sa, ena dan lalwa, me ziska ler, depi ena lotonomi, pankor tou, zame personn invit okenn Rodrige. La, toulezour, zafer Rodrig diskite, tou bann zafer ki pe diskite, konsern nou direkteman oubien indirekteman. Me, nou pa tou personn ena volonte pou dir, kan pe diskit bann zafer Rodrig dan kabine, be nou invit sef komiser pou li vini. Wi. Parski sa ki interlokiter gouvernman. Li pa sa bann depite dan Lasanble la. Savedir, parski Lasanble Rezional pe azir on behalf of government of Mauritius, savedir gouvernman mem, li, li bizin gete kouma li pou azans so politik pou ki seki li pe fer isi la, nou osi nou santi li kot nou. Sirtou bann zafer pozitif ki pe vini, li inportan ki li direk nou. E mwa, kouma mo dir ou, prezans Rodrige dan Lasanble dan Moris, li pa pou sanz lavi Rodrige. Se vizion, mantalite, fason nou get bann dirizan Moris, get Rodrig, sa ki pou sanz kiksoz pou Rodrig. Parski mem sa bann Rodrige, zot fer konplent zot anvi, zot dir seki zot anvi, bann isi ki deside. Se Premie Minis ki pou deside, gouvernman ki pou deside, kabine ki pou deside, sa bann la ki ena pouvwar. Ou konpran? Wi. Savedir sa bann la, zot ki bizin, dan zot polisi, zot bizin Rodrig osi form parti repiblik la, e kan nou pe fer kiksoz, politik la, li bizin konstri dan enn fason. Aster la, dan sa gouvernman la, la, Bérenger, li parmi bann dimoun ki, sa nou kapav felisite, ki'nn amenn lotonomi kot nou. Wi, wi. E nou panse ki bizin respe pou sa lotonomi la. Bon, vwala, akoz sa nou pe dir ki Lasanble Rezional ki bizin pouvwar. Bon, vwala. Wi, wi. Nou pa interese, mwa, personelman, pa krwar pou bizin plis dimoun dan Lasanble Moris oubien minis dan gouvernman Moris, parski sa, li pa pou sanz nanye. Me si ou pe donn plis pouvwar Lasanble Rezional pou li zer so bann zafer, pou li fer so bann travay kot li, sa ki Rodrig anvi. Donk, se de sa manier la, ou panse si konsolid les forces de l'Assemblée régionale, donn li tou bann zouti ki bizin, tou le mwayin ki bizin, se sa ki kapav vreman dres lakestion. Wi, donn li zouti, donn li mwayin pou kapav aplik politik sa bann zafer ki Moris pe deside la osi. Wi, wi. Parski la, la, bann zour la. Me eski, par exanp, kouma ou pe dir, si pe appoint enn kikenn ki responsab lapolis de Rodrig, pena, mem Lasanble Rezional, li pena so mo a dir o gouvernman morisien. Li pa kapav os leton, dir non, be, ouswa bizin konsert avek nou pou pran enn desizion parey. Wi, be, mo pe dir ou ki desizion inn pran san ki personn kone. Savedir, be, abitie koumsa dan lepase, me seki amerdan ladan, seki nou pa kapav gouvern, rezim inn sanze, gouvernman inn sanze, pa adapte mem labitid kolonial, mem gouvernans ki ansien rezim, ou pe fer mem zafer. Wi, wi. Savedir, ou pe dir dan ka Rodrig, savedir pena sanzman kot nou. Wi, wi. Konpran? Signal la bizin pli kler ki sa. Signal la bizin signal la ki ankouraz dimoun, fer dimoun, me sa desizion ki pe pran la, la, be, dimoun koumans refrwadir, bann dimoun ki ti an lander, ti pe dir, wi, be, sanzman vini, aster nou pou korek. Be, pa pe trouv nou pou korek, be, si ou pe pran desizion mem pli, sa lapolis se enn desizion inportan. Pa grav, enn dimoun, akoz dimoun la, si li fane, li kapav fane li. Me so pinision pa kapav, on dirait, akoste Rodrig, atraver Rodrig. Wi, wi. Rodrig pa prizon, li enn ofans, ou pe insilte pep la, ou pe fer li konpran ki seki pa bon la kot twa, la, wi, kot twa. Wi, wi. Me sa mantalite, si nou sanz sa, ou panse bann depite la pou kapav fer sanz mantalite la? Gouvernman bizin rann li kont ki li eli, li enn gouvernman nasional pou repiblik la, li bizin azir koumsa. Ou konpran? Wi, wi, wi. Li ki bizin pran so responsabilite. Nou pa krwar ki sa bann depite la, zot pou ena zot mo a dir. Zot pa pou ena zot mo a dir, zot pou ena diskision Lasanble. Ou'nn fer enn propozision tre interesan. Par exanp, si le sef komiser li kapav siez dan enn konsey de minis, sa ou panse li kapav amenn plis lafors ankor? Wi, li kapav. Bon, sa, pou nou, an term demokrasi, li inportan. Parski sa, sef komiser Rodrig ki inn eli ali sa. Wi, wi. Nou kontan li, pa kontan li, sa Rodrig inn eli ali. Wi. Lerla, li ki interlokiter gouvernman. Konpran? Wi. Savedir, Lasanble Rezional la avek gouvernman santral, me la, nou ena enn problem avek sa eleksion la, la. Wi. Ou ena eleksion fer fer la, se parti lopozision ki gagne. Wi, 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 wi. Ou pe ena, parey kouma isi, lopozision gagne. Wi. Me, savedir, normal, lozikman, seki gagne dan Rodrig la, li pran sa, bann seki gagne dan Moris. Wi. Me lot kote, Lasanble Rezional ki interlokiter gouvernman santral. Wi. Li pa pou azir atraver sa bann eli la, li pou azir atraver Lasanble Rezional. Wi. Be sa, Lasanble Rezional, li pa, se li, etan lepok ansien rezim, ansien rezim. Lot baz. Wi. Donk, ena bann konfli, wi, savedir, la politik la, bann politik isi, li pa pou adapte la. Savedir, li parey kouma get Moris, sa, pa bizin pou bizin fer minisipalite, fer bann eleksion, pa bizin fer. Wi, wi. Sa gouvernman, li, 60 0, dan sa bann minisipalite, kapav lot rezim ki pe dan pouvwar laba. Aster kan li fer so politik, se so adverser ki laba. Li pe bizin resanm, fer eleksion, lerla ena enn nouvo lekip ki la, lerla zot travay ansam, devlop pei. Napa osi dan ka Rodrig ti bizin fer mem zafer. Apre, ena enn kestion manda la. Get la, manda Lasanble la pou fini 2027. Wi. La, nou ena enn eleksion la. Savedir, li ti bizin tom pre. Savedir, dan mem lane. Wi, wi, wi. Koumsa, lerla, tou bann zafer la, li koumsa, si ena bann sanzman, li alinye. Li alinye. La, paret pou ena bann konfli, pou ena la, si se enn eleksion rezional la, wi, an mem tan, parey kouma pran minisipal la. Minisipal la, wi. Lerla, ou gagn bann, li ena enn nouvo, parski la, li ena enn zafer inpe, an term politik, enn zafer pa normal ki deroule la. Wi, wi, wi. Parski lopozision ki gagne dan Rodrig. Savedir, sa, si ou kapav interprete, savedir, gouvernman, dimoun pa satisfe, gouvernman rezional Rodrig la, dimoun pa satisfe so politik, la, nou vot lopozision. Wi, wi. Aster la, ou ena bann sanzman, seki pou travay avek enn gouvernman ki, deza la, pe montre ki li nepli popiler parski li perdi eleksion. Wi, wi. Me ou panse kapav, inportan ki gouvernman, bann dirizan, konpran ki nou dan enn sitiasion pa normal la, e ki bizin gete kouma pou regle sa. Parski sinon, nou ki pou pati la. Wi, wi. Parski nou pa pe trouve mem kouma sa gouvernman, santral la, li pou kapav amenn enn sanzman. Kouma li pou amenn so sanzman? Kouma li pou opere dan ka Rodrig? Wi, wi. Konpran? Wi. Parski Rodrig, mem lotonomi, ena boukou sekter ki ankor nou fer zis administrasion, dizon, bon, sekirite sosial. Nou pena otonom lor la, nou. Nou fer administrasion, depann lor Moris, polisi depann lor Moris. Wi, wi. Ase si, dizon, dan kote sekirite sosial, ena bann sanzman permanan an term polisi, mem manier fer kiksoz, pou Rodrig santi ki li si li ena so sanzman, fode nou osi nou trouv ena sanzman la. Kot abitie ena koripsion, frod, sa, nou trouv osi pe met lord. Rodrig osi bizin met lord parey. Wi, wi, wi. Ou fer MSST isi, Rodrig osi, kan ena so bann bon, so bann dimoun parey. Bizin gete, fode pa andre nou bann dirizan, zot dan lizie, zot get dan Moris, zot pa get Agalega, get Rodrig, get Diego, get tou sa bann zafer la. E sirtou nou trouve kan pa get li, taler nou fer nou kapav koz lor zafer Diego, tou sa la. Wi. Nou trouve kan nou pa konpran aspirasion bann pep, demin bann zafer kapav retourn kont nou, vir kont nou. Me eski ou pa panse osi, kelkepar la, hein, li enn, petet an term de mwayin, li enn problem, me ou pa panse osi ki kelkepar, li enn tipe enn bon kiksoz ki gouvernman Moris, li pa tro inzer li dan lezafer intern de la zestion de Rodrig? Wi. Koumadir li sey gard enn sertenn, wi, sa li normal. Se ki nou pe, de zafer la. Li pa, se ki nou pe koze, li pa linzerans. Sa vedir Moris bizin vinn inzer dan zafer Rodrig. La, li kler, lor zafer kot Rodrig ena so full lotonomi. Li desid so polisi. Li aplik so polisi. Wi. Me kan bann plas kot li pena full, li fer zis administrasion, lerla polisi la desid dan Moris. Bien sir. Par exanp, sekirite sosial, se sa kot ou pe dir, tou sa bann zafer la, sa so polisi desid dan Moris. Nou, zis administrasion. Si ena enn move zestion, li pou inpakte direkteman, si pa pe sanz. Normal, si ena enn move, si nou pa sanz, dizon, dan sekirite sosial, si demin nou trouve ena frod, ena bann problem ki deroule, wi, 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 bann dimoun pansion koupe initilman, lot, tou sa bann zafer. Me la mem problem ki dimoun pe gagn Moris la, Rodrig osi, bann la pe gagn sa problem. Aster, fode pa nou regle problem dan Moris, me dan Rodrig, li res parey. Wi, laba li res parey. Se tou landrwa, enn departman kot nou pe koz inzerans, la, li pa inzerans, sa, wi, wi. Sa, parski sistem la, li pa ankor, sa minis ki fer polisi, wi, pou sekirite sosial la, li fer mem ki okip pou laba. Konpran? Savedir, li asire ki seki li pe deside pou Moris la, wi, Rodrig osi benefisie li. Wi, wi. Konpran? Si li pe amenn ameliorasion isi, li bizin amenn li Rodrig osi. La, li pa inzerans. Nou, nou pa dakor inzerans, me nou pe dir gouvernman, li bizin asim so responsabilite vizavi Rodrig. Li pa vedir li inzere, li zis bizin tret Rodrig parey kouma li tret tou sitwayin. Li bizin inklizion, li bizin kapav egal. Se la mem nou pa indepandan la. Wi, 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 wi. Li bizin kontign ed nou tanki nou koumsa, li bizin ed nou parey. Parski si li pa fer li, li pran diskriminasion vizavi bann Rodrige. Toutafe, toutafe, Alain Tolbise. E konstate, letan pas tre, tre vit, la diskision est tre, tre, ou'nn soulev bann pwin extrememan inportan e mo espere ki si nou ena bann dimoun ki konserne, ki get lemision, zot kapav pran konsians de bann problem ki ena e ki manier lepep Rodrig, li swet ki ena bann solision e ki sanzman la, li pa zis, koumadir, zis nou dir sanzman, me li bizin kapav vinn enn realite pou tou nou bann kamarad ki o nivo Rodrig. Si nou pran o nivo Rodrig, bann problem prinsipal ki ena, nou koz problem delo. Dernie fwa, mo ti gagn lokazion konvers avek Julienne, avek mo krwar Ravan, nou koz enn tipe lor problem delo, bann problem proze de desalinasion, enn tipe tou sa bann zafer la. Me sinon, odela de sa, pou lazenes, Alain Tolbise, ou ki dan lemond sindikal, o nivo bann travay, bann loportinite, eski nou kapav dir ki lazenes Rodrig, li ena enn bon lavenir devan li, an term travay, an term devlopman, an term sekter lapes, ena ase loportinite, ena ase sipor? Wi, kan nou get la, la, nou get, nou fer enn konsta aktielman la. Dan Repiblik la an antie, kan nou get Repiblik la, wi, nou trouve, get bann statistik, nou trouve ki tou bann, ki nivo ledikasion, o nivo lasante, o nivo ninport ki zafer ou panse, Rodrig li dernie, li. Wi. Mo ti pe, kan, par exanp, ou gete ki bann dimoun ki benefisie bann led NEF. Ou trouve dan Repiblik la, an antie, kapav mazorite dimoun ki gagn sa led la, kapav la ou lamwatie dimoun gagn, li trouv dan Rodrig. Ler ou get, andire kantite dimoun ki vinn rod travay bann zenn, ou get ti Rodrig dan bann Faubourg Port-Louis, partou, e li pe partou, antie Moris, ou trouv kantite bann zenn Sant André pe vinn isi, savedir ou fini trouve nou ena enn problem somaz egi, e sa li enn exod ki pe fer masivman, savedir boukou, tou bann zenn pe ale, ek nou pa pe kapav retenir zot antre, parski pena lanplwa pou zot, e se reste osi, seki kapav sakrifiye, se nou ena boukou, nou pou al dan lamer. Wi, wi. Si lapli pa pe tonbe, pa kapav plante, pena delo pou fer plantasion, ou pena delo pou fer lelvaz. Nou pena gran soz ki kapav fer bann zenn. Wi, kan nou koz lwazir, avan lwazir, nou bizin asire ki bann zenn la, zot pe, si zot ena laz travay, zot bizin omwin enn posibilite gagn travay. Bann zour li difisil pou enn bann zenn, pou enn zenn gagn travay dan Rodrig. Koumsa nou trouv boukou pe vinn isi. Li, mo panse lwazir enn zafer inportan, me travay ki nou panse gouvernman bizin, ou kan ou gagn travay, ou kapav ale permet ou lwazir. Me zordi, bann zenn Rodrig, lwazir li vinn segonder, parski mo panse pli inportan pou pei la, la, pou gouvernman la, se gete kouma fer pou kapav permet bann Rodrige, pa sal zot la. Wi, dimoun kapav vinn Moris, zot anvi vini, me pa par obligasion kouma pe fer aster la. Li bizin enn opsion, enn swa, pa enn obligasion. La, li enn obligasion, parski si ou res la, ou pe mor lafin. Ou pena swa, ou bizin vinn isi. Mem ou kone dan ki kondision bann dimoun la pe reste isi. Wi, wi, wi. Li, parfwa, bann kondision inimenn tou. Bon, si ou gagn lokazion al get dan bann Faubourg Port-Louis, bann plas kouma zot pe viv. Personn pa pran plezir pou sort kit kot li pou vinn res dan bann kondision. Soufer isi. Me savedir, ena enn realite ki nou bizin pran kont. Nou pa kapav get dizon la. Gouvernman, mo kone, ena boukou, mo kone, zot ena kamarad, zot ena boukou lanbision pou regle bann problem, sirtou, nou pran lexanp bann ti Rodrig, tousala. Me la, nou pe rod regle sintom la. Wi. Parski vre problem la, li trouv dan Rodrig, laba ki nou bizin kapav. Si nou kre travay la, nou kre bann kondision pou ena travay, pou dimoun ena travay laba, dimoun pa pou kontign, pa bizin vinn res isi dan bann kondision difisil, lerla gouvernman pou bizin al okip zot, donn zot dilo, donn zot lot, lot. Me ti pou pli lozik, pli normal, pli responsab pou kre bann kondision pou bann dimoun la kapav kontign gagn zot lavi dan Rodrig mem. Savedir, bann gro problem, bon, delo, nou pou bizin kapav regle. San delo, pa pou kapav fer devlopman. Dimoun dan Rodrig, nou ena lexpertiz dan lapes, dan lelvaz, dan plante, me mwayin pou fer li ki nou pena. Nou pena delo pou kapav fer bon lagrikiltir, fer bon lelvaz. Nou gagn konesans la. Parey lapes osi, nou kapav fer bann bon peser, tou bann Rodrige ki al lapes Morvan isi. Me nou pena bato pou nou kapav eksplwate noumem. Wi, wi. Savedir, nou bizin donn zouti, mwayin bann dimoun la pou kapav, pou bann Rodrige kapav gagn zot lavi kot zot mem, zot pa bizin vinn pas mizer isi, ou vinn donn zot traka, vinn donn bann Morisien traka isi. Mo panse sa, li enn bel latant sa gouvernman, depi bann Rodrige dan sa gouvernman, se regle bann problem ki nou pe soufer depi boukou bann lane. Zis zafer delo, mo kone, ou konn, wi, wi, ou konn sa realite la, li dir. Li pa enn zafer normal ki ou panse enn zafer koumsa. On dire, bizin pran tou sa bann lane la pou resi regle sa. E nou bizin dir ki ou ek ou lekip, RDA, zot finn inove, zot finn amenn bann fasilite. Wi, nou fer tou seki nou kapav. Se zot ki zot fer bann Nou fer nou seki nou kapav, me gouvernman, li, dimoun kapav ena enn tank, bann zafer koumsa, si. Wi, wi, zafer la sinp, nou, tou dimoun kone avek stokaz delo, lapli tonbe, bizin stoke. Wi. Parski gouvernman, li pa pe stoke, li pe al fer desalman, li. Tou lapli tonbe, Rodrig, li enn zil montagne, savedir lapli tonbe, delo desann dan lamer. Wi. Li pa gagn letan penetre dan later. Aster la, nou pa pe fer baraz, rans delo, nou pe plis interese si al dan lamer, apre la nou fer desalman, lerla nou donn dimoun. Me nou pou bizin adres sa bann gro problem la. Wi. Parski kan nou adres li, la, nou, si ou regle problem delo, nou kapav regle enn ta lezot ti problem ki vinn ansam. Wi, bien sir. Delo regle, somaz regle, la, si regle, lanplwa pou kree, tou bann zafer pou fonksione. Donk, vwala, parski nou, apre li responsab de gouvernman, hein. Wi, wi, wi. Tou gouvernman responsab, delo enn drwa pou tou dimoun. Wi, nou pa kapav vire tourne lor la. Ou konpran? Par kont, mo panse sa problem la, pou fran lor la, et onet lor la, sa problem la ti dan Moris sa, ti pou fini regle sa. Parski mem bann dimoun la, mem gouvernman la, li kone pa bizin vot Rodrige, li. Mwa, si zot pena li dan zot mem. Ou konpran? Akoz sa, nou kontan, mwa, personelman, kontan lasanble, parski mo trouv ena bann dimoun, mem Premie Minis, mem so vis-Premie, bann dimoun ki konn Rodrig, wi, wi, ki konn problem Rodrig, ena bann, sok bann kamarad, ena lezot bann kamarad ankor dan gouvernman ki konn sitiasion Rodrig. Nou, nou expek ki sa konesans ki zot ena la, sa ki zot bizin servi pou, on dirait, amelior lavi bann Rodrige. E le premie zafer, se ki bizin konsider nou kouma bann sitwayin morisien apar antier. Bien sûr, bien sûr. Parski la, nou pa kapav, on dirait, Moris pe devlope, Moris zafer pe deroul korek. Get Moris, get nivo devlopman nou arive, nou ena soz aster, trin. Metro, wi. Metro. Moris, ou va nou get fer enn soz. Rodrig, Moris metro, Rodrig dimann ankor sa delo lor latet, sa pa distans. Me e nou an 2024. Nou dan repiblik la. Wi. Pa kapav de pwa, de mezir zafer la. Wi, wi, wi. Get nou pa pe koz lwazir, lwazir inportan dan Moris sa. Me nou pa pe kapav diskite lor la pou Rodrig, parski nou ena bann preokipasion pli, bann priorite, pli prioriter ki sa, wi, ki malgre lwazir zafer inportan, nou trouve ki nou pa pe dir gouvernman al met tou, wi, met delo, regle problem delo. Get la, nou ena enn problem kou lavi ki dan Rodrig, ki tou dimoun servi lozik konpran ki Rodrige nou pe pey fret. Nou, enn labourer Rodrige, enn labourer morisien, nou dir mem lapey sa. Me kan ou aste komision dan laboutik, si Morisien la ti mem lapey, li pe aste 10 kiksoz. Rodrige mem kan se li pe wit li. Parski li pli ser laba. Savedir, nou ena sa mem kalite problem la ki kou lavi pli ser, e sa li afekte nou kalite lavi dan Rodrig. Parski pa viv, gouvernman kapav met enn, ou met minimum saler la. Nou fer enn kalkil, nou trouve ki dimoun bizin pou viv. Me si ou ti, si mwa, ou servi lozik, minimum Rodrig ti bizin inpe plis. Wi. Parski nou ena bann depans an plis ki nou fer. Parski tou dimoun kone zafer fret la. Swa bizin met sibsid lor fret pou tou sa bann zafer ki dimoun servi kouraman la. Koumsa nou kapav, vwala, nou dimoun kapav santi li sitwayin. Mo kapav santi mwa sitwayin morisien apar antier. Kouma mo pe pey tou bann zafer pli ser ki bann la pou mem lapey. Wi, wi. Bon, vwala, mo dan mem repiblik. Nou pa kapav ena de tretman, li pa de tretman diferan, li enn tretman diskriminatwar. Parski ena boukou bann zafer, mem lasante osi, parey, nou ena bann gro problem, bann gro issue, bann zafer ki, bann drwa imin, kot dimoun, kot nou trouv leta nou lasante, bann tann kestion poze dan Lasanble, tousala lor la. Me ena boukou dimoun pe mor pou nanye akoz problem, si ena bann fasilite ki ena dan Moris, wi, wi, pa ti pou ena kantite dimoun la mor dan E nou trouve mem o nivo nou bann kamarad Agalega, ki kantite problem gagn kan dimoun malad, kan dimoun bizin vinn lopital, se enn gro problem osi pou nou bann kamarad de levwazinaz. Wi, wi, alor, to ena rezon, parski ladan, ki ladan, li politik ki pou regle problem. Mo donn enn lexanp, parski si nou pe dir, sa bann, dizon Agalega, nou pena enn bon lopital, enn bon zafer. Wi. Me fode sa fasilite la pou dimoun la vinn Moris, li vinn otomatik. Sa vedir, wi, dimoun la, bann la trouve pa kapav trete, li vini. Fode pa pou la li, on dirait li, kouma pou dir sa? Nou pa dir bizin met tou fasilite ki ena dan lasante dan Rodrig. Me si ou pena li laba, ou kapav permet ki Wi, omwin la transportasion, mem bann dimoun ki pou al fer enn check-up. Donk, ou bizin pey enn biye avion pou vinn enn dokter prive. Rodrig nou fie lor lopital la. Aster si lopital la li pa bon, bann dimoun Senga Lakas kapav vinn rod tretman Moris, dan klinik, wi, dan lopital Moris. Wi. Me seki pena mwayin la, li pa kapav pey enn biye. Aster zafer transpor ant Rodrig, Moris, ek lezot bann zil, li fode pa li vinn enn biznes. Get la, pe fer enn gran aeropor, tou dimoun kontan. Me kan se dimoun pou kapav pey biye, kapav servi sa laeropor la, bann Rodrige, mo pe dir. Wi, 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 wi. Me transpor ant Rodrig ek Moris, li plis enn servis ki enn biznes. Wi, wi. Savedir kan nou fer li koumsa, parski get zafer marsandiz, bann zafer. Si nou pe get li an term enn servis, ziska fer mem bann STC, fer li, e pa bann zafer de baz la, pou Rodrige gagn li plis. Wi, wi. Me la, si enn zafer li dan lame biznes, li aste sa group Moris, li met so fret lor la pou anbark li. Ler li al Rodrig, li azout so fre, li met so profi, ler li met so TVA. Dan boukou ka, nou pe pey TVA de fwa. Ler nou pe aste li Moris, nou pe pey TVA lor li. Apre li repey. Apre li, laba, li remet so profi, li met so fret, so profi, apre li met so TVA lor la. Wi, wi, gro problem sa. Li enn problem ki existe depi boukou letan. Wi, wi. Ek nou trouv li pa ena volonte pou regle li, parski, pran sa bann zafer la, kan nou get lekonomi desel, ena boukou zafer ki ou mont enn tigit isi, ou kapav permet Rodrige la pey li parey. Wi, wi. Bon, ou kapav mont 1 roupi lor lor enn exanp, enn zafer ki, dan delwil, sa la pa ezite, sa ede, mo ti fer enn sou lor la, me kan se dimoun pa aste li dan Moris, li pou aste enn sou la pou konpran, pou pey so fre, pou rod li osi pey li parey. Me nou pa ena volonte, nou pa pe trouv li la. Kan sa nouvo gouvernman trouv li lavolonte pou tret Rodrig parey kouma enn sitwayin morisien. E sa mantalite la, li pou, wi, kan se fwa, kan se letan ou pou lager, ou dir, tret mwa kouma enn Morisien, pou al vinn, ou dir sa. Ou pa dakor kouma enn Morisien, ou pa pe tret mwa bien. Savedir mo pa enn Morisien, savedir mo bizin get mo zafer, mwa, ma ser, mwa, rakont ou, parski pa pe donn mwa tretman ki mo bizin, ou konpran? Enn tipe lezoubliye, nou kapav dir. Wi, me sa, li, get mo bizin, zafer. Apre, kan nou ena konba, se koz Agalega, nou get ki pe arive Chagos. Dimoun ti pe, bann Chagosien rann zot kont deryer, ou trouve ki pe arive, se ki, kan nou pe lager, nou ti pe lager Chagos, nou pe lager Chagos, bann Chagosien. Nou pa kapav lager Chagos Moris. Dezole, ki pe dir pou lepep chagosien, wi. Pou pep la, parski kan Angle inn ale, bann ti ena Chagosien lor zil la. Me zot ki propriyeter zil la. Parski Angle inn ale, zot pa ti la, parski enn popilasion ti la. Wi, wi, wi. Ki'nn derasine. Me zot ki la, zot ki propriyeter. Parski nou pe lager pou gagn Chagos, nou lager li pou sa bann dimoun la. Nou pa lager li pou Moris, pa pou gagn kas pou lwe, pou gagn kas pou fer devlopman dan Moris, pou pa insilte bann Chagosien. Akoz sa, zordi, si ou trouv bann Chagosien, me, oh non, nou pa dakor Morisien, nou Angle, nou. Me si ou ti lager Chagos pou Chagosien, zame Chagosien dir ou li pa dakor Chagos pou li. Mwa, kan kiksoz la pou mwa, mwa lager li pou ou. Me zordi, sa bann lalit la, zordi, bizin kestionn tou sa bann zafer la, zordi, kan nou, nou pe koz politik, bann la pe dir, oh, souverennte, zonn de pe. Me personn pa pe koz pep la. Se bann dimoun sa. Wi, wi. Ki konsiderasion pe donn zot dan tou seki pe rod fer la? Pa pe al negosie pou souverennte, ou negosie pou baz militer, ou negosie pou tou sa bann zafer la. Me pep la, ki so deroulman li? Pa grav, sa, zordi tou sa pe arive, parski dimoun la trouve ki, ale servi zot. Wi, wi, wi. Zot pa pe lager pei la pou zot, pou Diego. E sirtou si pou gagn larzan, tou sa, be, ena ki pou benefisie sa alafin de la zourne. Letan pas tre, tre vit, Alain Tolbiz, nou trouve Agalega inn pas par bann moman tre, tre difisil e ou'nn fek koz enn tipe bann fasilite ki bizin donn bann pep agalien. Nou kone ena enn deba eternel an se ki konsern baz militer e tou sa. Lot kote, nou pe koz Chagos, nou rapel le rezim sortan ti pe koumans koz pou, ki pou gagn bann larzan de reparasion, et cetera. Petet enn mo ankor de plis pou nou bann kamarad agalien, agalienn. Anfin, nou solider, zot dan bann moman difisil zot pe pase. E mo panse zot realite, nou osi inpe parey. Nou kapav dir, fwa, nou inpe bann oubliye repiblik, nou konpran? Savedir, nou ena boukou solidarite ek zot. E parey kouma pledwaye nou pe fer pou get Rodrig tou dan seki nou pe fer, nou panse inportan fer bann Agalega osi bizin. Wi, se inportan. Dan latet, dan thinking nou bann politisien, fode pa nou krwar Repiblik Moris, sa li Lil Moris. Repiblik la, li tou sa bann zil la ansam ki vinn fer Repiblik la. Parski fode pa nou konsantre lor metropol, oubliye leres. Ou konpran? Parski si ou konsantre devlopman dan metropol, ou bizin fer kre bann kondision, bann dimoun dan bann zil la, zot osi kapav benefisie. Wi. Si ou fer enn lopital modern dan Moris, fode ou ena enn politik pou kapav permet bann dimoun Agalega, osi parey kouma Morisien benefisie sa, bann Rodrige benefisie parey. Wi, wi, wi. Me fode pa nou fer enn politik kot ena exklizion. Savedir la nou pe trouv, pandan 10 dernie bann lane, nou trouve ki li Diego, ki li Agalega. Agalega, tou sa bann zafer pe fer la. Wi. Me ou pa kapav, mem mo respe pou pep la, ou pa kapav fer bann zafer lor so non, lor so plas, san ki li kone ki ou fer exakteman. Wi. E nou atann ki sa gouvernman la, li pou rann bann zafer piblik. Parski sa, li lintere tou dimoun bizin kone ki pe deroule. Toutafe. Mwa, mo anvi kone, parey kouma tou Morisien anvi kone ki pe fer dan Agalega. Parski nou osi ena mem krint ki bann la osi. Ou konpran? Parski, wi, kan ou pe negliz dimoun, kan ou vinn la, dimoun la pou fatige li. Akoz sa, bann gouvernman, li ena enn gro responsabilite lor li vizavi sa bann Rodrige, bann Chagosien, bann Agalien, zot ena enn, sa gouvernman, enn gran responsabilite pou ki, andir, nou fer dimoun la santi ki zot form parti repiblik la. Se sa, kan dimoun, kan bann Rodrige, bann Agalien santi sa, mo panse ler nou dir gouvernman, nou amenn enn sanzman, parski Si demin nou pe trouv delo pe ameliore kot nou, lasante pe ameliore, ena kreasion danplwa, la nou dir, we, li bon, ena sanzman, nou kontan ena sanzman. Me si demin nou sitiasion res parey oubien anpire, nou kapav regrete, me ena sanzman, parski li pa konsern nou mem alafin. Konpran? Wi. Me gouvernman, mo panse, li ena enn responsabilite vizavi sa bann dimoun la. Mem kouma mo pe dir, nou pa vot gouvernman, nou pena posibilite vot li. Li ena enn responsabilite vizavi de nou. Mem li enn gouvernman pa par nou konsantman, me li la, li pe diriz nou, li fer bann lalwa ki pou, li pou fer bann lalwa, bann regleman ki pou diriz lavi bann Rodrige otan ki bann Morisien. Me fode pa ziska ou met lalwa, ou aplik lalwa lor teritwar la, me kan ou fer bann zafer pozitif, bann zafer pou fer devlopman sosial, ou eksklir sa bann dimoun la. Enn gouvernman, nou rapel, Alain Toulbiz, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, e biensir, bann kamarad ki ou kotwaye depi lontan, ou'nn amenn boukou konba ansam, ou'nn dir, kamarad Ashok Soubron, nou trouv zordi Kouran Parapen e Babita Tanou, e biensir, tout lekip Rezistans ek Alternativ. Donk, ou kont lor koudme lekip Papiyon pou et enn tipe sa portvwa e kapav amenn sa sanzman la pou Rodrig, pou Agalega, pou Chagos, pou kapav vreman enn politik dinklizion rezional, Alain Toulbiz? Wi, nou kont sirtou lor Rezistans pou sa, me selman, wi, nou pa, personelman, mo pa naif an kantite la. Trwa dimoun. Wi, ou ti pe koz de taler la, la nou koz trwa. Enn dimoun dan Konsey de Minis, Ashok dan Konsey de Minis, se tousel. Wi. Sa pa vedir sa goodwill gouvernman, enn ki bizin. Ena papiyon, ena lefe papiyon, fode lefe papiyon ki fer kiksoz, fode sa vizion ki nou ena. Kan mo pe koz bann zenn, mo pe koz demokrasi, mo pe koz liberte, tou. Wi, bann dimoun, bann zenn kapav pa dan Rezistans, zot. Me selman zot trouv sa lespwar ki Rezistans pe amenn dan sa gouvernman la, depi kanpagn, zot trouv papiyon. Wi, wi, wi. Papiyon vinn sinbol lespwar pou zot. E fode pa ki papiyon desevwar zot. E fode pa osi nou met tro boukou. Oh, bizin. Nou bizin konnet osi zot bann limit, zot pa kapav fer tou kiksoz, parski kouma mo pe dir, enn minis, swa kouma enn minis dan Konsey de Minis, se pa, bizin realis, enn zafer. 3 lor 60, se pa enn gro zafer. Savedir, kapasite Rezistans ena pou inflians zot bann koleg dan gouvernman, sa ki kapav pou fer kiksoz sanze. Rezistans, tou so bonn volonte limem, nou, anfin, dan Rodrig, nou fer enpe lexperyans sa kalite zafer la, me nou panse, wi, li pou, wi, se Rezistans donn enn vizion, enn zafer. Fode resi amenn tou bann dimoun lor sa vizion, so bann, zot bann partner dan lalians la. Sinon, li mem, li pa pou kapav fer nanye, li. Me tou pou depann lor kantite louvertir lespri so bann dimoun dan gouvernman, non, pou, andire, kapav permet sa bann zafer. Sirtou, mwa, mo pe dir ki boukou bann zenn ena lespwar dan Rezistans dan sa gouvernman. Wi, wi, wi. Andire, Rezistans, zot garan pou zafer demokrasi, pou zafer liberte, bann seri zafer, zot panse ki Rezistans ki pou kapav, pa pou kapav amenn li, pou kapav inflians gouvernman la pou lagenda di gouvernman. Sa arive. Me, pou dimoun ena lespwar lor zot, mo swet zot bon kouraz, mo espere ki zot pa pou desevwar otan, malgre bann zafer pou difisil, la, nou tou kone pou difisil dan lavenir. Me nou espere ki ena de zafer ladan. Swa ou pou bizin met gard bann prinsip, wi, swa ou pou bizin vande. Me mwa, kouma kamarad dan Rezistans, mo pa panse ena vander lalit ladan. Me mo panse gouvernman la mem, sirtou bann dirizan, Wavel Ramkalawan, Bérenger, zot bizin kone kouma zot pe deal ek Rezistans pou permet ki, si Rezistans pa la, Rezistans kapav ena boukou sinpatizan, me seki li reprezante an term lespwar, an term vizion sosiete, si tir sa dan lalians, lalians la pou enn problem. Wi, wi. Se pou enn problem. Dayer, nou trouve ki Rezistans inn amenn sa lefe de freser la pandan lakanpagn, e fini, kouma dir, Lalians di Sanzman pou pran enn tipe sa vites de krwazier la. Letan pas bien, bien vit, Alain Toulbiz, mo panse ki nou finn fer enn tipe letour de lakestion, nou koz enn tipe lor Rodrig, bann problem ki ena, bann eli o nivo di parlman, me ou finn explik sirtou sa politik dexklizion la ki bizin sanze, bizin kapav pans Rodrig dan enn fason nouvo e amenn sa sanzman la, e ki fodre ki le gouvernman, bann desizion de depar li pran, li ena enn respe pou Rodrig, Agalega e osi nou bann kamarad Chagosien. Mersi osi parski ou finn fer enn tipe, nou kapav dir, ou finn port le mesaz de nou bann kamarad Agaléen ou mem Chagossien, ki nou pa'nn resi gagn personn zordi sur le plateau. E nou teni a remersie ou. Petet enn dernie mo de la fin pou konklir, Alain Tolbis, an giz, mo pa kone, kitfwa si ou ena enn kri diker, ou kitfwa ou kapav mem lans enn mesaz, e a bann lotorite ki pe ekout ou, zot kapav konpran mesaz la, ou kapav enn tipe pli for lor la. Wi, mo ena de zafer ki mo panse inportan. Enn, se ki fode pa ki sa gouvernman la, depi so demaraz la, li desevwar bann dimoun. Ki dan Moris, ki dan Rodrig. Wi. Nou, mo pe dir enn zafer bien kler lor, si vremem gouvernman li mem seki li dir, kan li pe deside pou, wi, nou trouv boukou problem ki ena dan lansien rezim, lor plan de bann indepandans bann institision. Me fode ki pran kont si Rodrig lor la, kan zot pe amenn sanzman dan bann institision, pe met lord, fode dan bann institision Rodrig osi met lord. Ek osi, fode ki sa gouvernman, nou dir li pa fer ansien gouvernman, ena enn respe pou bann Rodrige, e pa tret nou dan fason diskriminator. Nou pe dir li, nou pans sirtou get zafer delo nou koze. Mwa, krwar sa gouvernman, li si li pou permet ki kontign fer Rodrige pran loan mem pou regle so bann problem. Savedir kontign tret li, la, kontign li nepli Morisien. Lor problem delo, wi, wi, nou pa Morisien, nou etranze. Parski mem minis Pelasis ti dir, li ti get Rodrig kouma enn baz kot kapav investi. Pou li, li pe vinn investi dan Rodrig. Li pa pe trouv Rodrig kouma enn pep antie, enn pep ki form parti dan Repiblik la, li trouv nou kouma enn pei kot nou kapav, Morisien kapav vinn investi pou fer profi. E sa mantalite la, sa gouvernman la, li, si al dan direksion la, dimoun pou desi li vit. Nou panse ki dimoun inn fer gouvernman la konfians. Mem nou dan Rodrig, nou pa'nn vot gouvernman, me nou sibir boukou bann ansien rezim, seki zot inn fer. Rodrig inn pati boukou avek politik ansien rezim, ek nou kone ki ansien rezim soutir boukou zafer koripsion, frod dan Rodrig, bann maldonn inn soutire, boukou bann zafer inn soutire. Me nou panse lord la osi bizin atenn Rodrig, kan pe met lord, bizin met lord dan Rodrig, tou dan institision dan Rodrig. Ek osi, nou swete ki bann Rodrige demin, andan 5 an, zot dir, wi, ti bon, vremem ti bizin ena sanzman la. Donk, kot nou trouv kote lanplwa, ena bann sanzman, bann dimoun pa pe oblize vinn Moris. Nou trouv bann tretman pa diskriminator, e sirtou, zafer mo fek dir ou la, arete sa zafer pran tou dimoun ki fane dan Moris, avoy dan Rodrig la. Parski sa, li pe donn enn move signal, e Rodrige mari amer de sa. Nou trouve, on dirait, parski sa, li pe tro repete dan 2024, kouma ou ti pe dir, nou pa kapav nenport kouma, nou ankor tret Rodrig koumsa. Parski kan ou pe fer sa la, ki ou pa ti avoy Bouga Mahebourg, ki ou avoy dan lot stasion, ki ou avoy Rodrig, parski la, e pou pinision la, laba, ou konpran? Wi, wi. Me sa, li kapav enn ti zafer, li, me signal ki avoye, li enn signal bien negatif, parski enn signal, on dirait, kot ou pe montre ki ou pena konsiderasion pou sa bann dimoun laba, ou avoy tou fatra laba, savedir laba Rodrig, sa kan ou fer enn kaka laba, pa fer nanye, pa dan Moris, pou li pa dan Moris. Sa, mo panse, sa gouvernman, si li pa revinn lor sa desizion la, li pou pey sa, pey sa inpe ser, parski Rodrige pou trouve ki zot pa'nn sanze. Savedir sanzman la pou Moris, me pa pou nou. Me nou, nou swete ki, kouma vremem, parey dan Moris, boukou dimoun inn kontan, ena sanzman. Nou swete ki gouvernman pa desevwar bann Rodrige lor la. Mersi. Voilà. Mersi Alain Tolbis ki'nn partaz sa plato la avek nou, lor vizion ki li ena pou Rodrig, biensir, avek bann kamarad ki reflesi otour. Donk, seki Alain Tolbis pe demande, an tout lezitimite, se eliminn tou politik d'exclusion et de discrimination e bizin vinn avek enn lapros d'inclusion et de respect. E se de sa manier la ki vreman Lalians di Sanzman, de so pwin de vi, li pou vreman inkarn le sanzman. Fode sanzman ki ena Moris, li pe reflekte dan Rodrig, me pa zis reflekte, li bizin kapav, apar antier, ena sanzman pou Rodrig, pou Agalega e osi pou bann kamarad Chagossien dan larezion. Mersi Alain Tolbis, nou swet ou enn bon vwayaz, enn tre bon rantre. Mersi pou enn tre bel konversasion. Touzour enn plezir pou konvers avek nou kamarad Alain Tolbis, ki nou pou retrouve biento. Mersi, ser internot, ou ki finn swiv sa lemision la. Pa bliye ou partaz li pou nou tous enn maximum lodians. E biensir, si ou enn abitan de Rodrig, enn abitan ou abitant de Rodrig, nou pas ou enn bonzour spesial e osi pas le mesaz, ena enn kikenn ki vreman, inn vreman et ou portvwa. Mo remersie Patrice e Yannick osi ki finn tre pasian a la rezi. Mersi osi Stéphane Via ki donn koudme dan lekip Rising Ocean. Donk, a biento, ser internot, pou enn nouvel emision lor Rising Ocean, dan, biensir, Ki Nouvo Moris. Bye bye, prenez bien soin de vous.